Siumup qullersaani avissaartuuttoqarnera piffissami kingullermi ersarissigaluttuinnarpoq. Tamannalu naalakkersuisooqataasunit maanna qisuariarfigineqarpoq. Taamatut ingerlaneq aamma uagutsinnut qatsunnarsivoq. Inugujoq Upernaleqqaarfimmi Qanorooq isiginnaarluarisi. Siumup qullersaasut ilaanni avissaartuuttoqarnera piffissami kingullermi ersarissigaluttuinnarpoq. Tamannalu naalakkersuisooqataasunit Partii Naleqqamit Inuit Ataqatigiinniillu qisuariarfigineqarpoq. Siulittaasuata Siumup iluani avissaartuuneq. Oqaatigilluaannarlugu Naalakkersuisut siulittaasuata Kim Kielsenip siulittaasoreernikuuvunga. Inatsisartunilu siulittaasup partiimi qanoq tapersersorneqarnertik pillugu ima oqaaseqarpoq. Immaqa oqarsinnaavoq quliippat taava immaqa sisamat. Sisamat Lars Emilimiipput. Ja. Arfinillilinni. Ja. Tamannalu naalakkersuisooqatigiinnit nukiit iluamik atorneqaratik, akerassarsiornermut atuleraangatsigit uagutsinnut nukillaarsarujussuartarpugut aamma sullitagut sunnerneqartarput taamaammat taamatut ingerlaneq aamma uagutsinnut qatsunnarsivoq. Soorunami maluginiartarparput aammalinnaavagut kisianni annertunerusumik partiip allap iluminik qanoq periuseqarnera uagut akuliuffiginianngilarput Inatsisartullu siulittaasuata oqariartuutai tassa taamatut annikitsumik uanga oqaaseqarfigilaarpakka. Partii Naleqqap siulittaasua aalisarnermullu naalakkersuisoq Hans Enoksen Siumumi siulittaasuunikuuvoq. Maanna Siumup iluani avissaartuuneq qanimut misigereernikuuaa. Isertuunnagu oqaatigissavara pisorpassuarnut amerlasuunut Lars Emil ikitsisarpoq, ilaatigut immaqa pissaanermi arsaarneqarsimasutut misigisimmaleraangamik taava ajorsartitsisorisani saassuttarpai uangalu arlaleriarlunga taanna misigisarnikooqaara. Sermitsiaq tallimanngormat saqqummersumi atuarneqarsinnaavoq Inatsisartut siulittaasuata Lars Emil Johansenip Naalakkersuisut siulittaasuat isornartorsioraa naalakkersuisooqatigiilersut oktoberimi ivertinneqarmata naalakkersuisoqarfiit pingaarutillit Siumumi ilaasortanut tunniunneqarsimannginneri. Isumaqarpunga Inatsisartut siulittaasuata soorunami mianerisariaqaraa Inatsisartut taasissutigalugit toqqarsimasai naalakkersuisut qanoq oqariartuuteqarfigissanerlugit. Soorunami Inatsisartut toqqagaat qinersinikkut suliakkiissutigisaallu ataqqineqartariaqarput Inatsisartut siulittaasuani. Siumup iluani toqqissiviilliorneq naalakkersuisooqatigiinnermik naleqassappat tamanna Partii Naleqqamit. Tassa tunuaqquppatigut qianavianngilagut kisianni anguniakkagut allakkut aamma sorsuutigissaqqaarpagut. Namminermi ilissi tunuariaannaavisi? Tassa uani pisut ilungersunarsiartuinnarpata peqataasinnaanerput soorunami killeqaleriartuinnassaaq. Politikerit sammiinnassavagut tamatumuunakkut allarluinnarmik Vivian Motzfeldt tunngaviusumik. Una takusinnaagatsigut inatsisissamut isumalioqatigiissitami siulittaasussatut Siumumiit sisamanngormat innersuunneqarpoq. Vivian Motzfeldtip siulittaasunngornissaanut innersuussinerup saniatigut Siumumit Karl-Kristian Kruse isumalioqatigiissitami ilaasortatut aamma toqqarneqarpoq. Lars Emil Johansen Siumumit siullermik innersuunneqaraluarpoq, taannali Inatsisartuni siulittaasuunini pissutigalugu siulittaasunngorumanngilaq. Tunngaviusumik inatsisissamut isumalioqatigiissitaq qaqugu atuutilissanersoq suli aalajangerneqanngilaq. Taamaattoq suliassat suunersut Inatsisartuni inatsisinut ataatsimiititaliamit suliarineqaleruttortut. Marsillu naanerani naalakkersuisunut akueriassanngorlugit ingerlateqqinneqassallutik. Maannalu toqqaannartumik Skype-ikkut attaveqarfigaarput isumalioqatigiissitami siulittaasunngortussatut innersuunneqartoq Vivian Motzfeldt. Vivian, Siumumit siulittaasuutitaqartussatut innersuunneqarputit. Tassani isumalioqatigiissitami suunuku sorpiaanuku suliariniarneqartut? Ja, tassa siulittaasussatut innersuunneqarpunga massakkullu suliap aallartinneqannginnerani Naalakkersuisut pisortatigoortumik suliassiissutit isumalioqatigiissitamut ingerlatitseqqinnissaat utaqqiinnarparput. Suliassat annertoorujussuupput, aamma pissanganartorujussuupput, taakkulu qilanaarlunga suleqataaffiginissaat massakkut utaqqivakka. Suunuku suliassat matumani salliutinneqassasummita taava? Tassa soorunami ataatsimiititaliap immaqaluunniit isumalioqatigiissitap naapilluni naapeqatigiinnissaa taanna ataqqivara kisianni ukiaq ataatsimiinnermi oqallisigineqarnerani tamanut ersersinneqarpoq, naleqartitagut, ineriaaserput, oqaatsigut, tassaasut ersarilluinnartumik tunngaviusumik inatsimmi aamma ilaatinneqartariaqartut. Inuiaat tamarmik tunngaviusumik inatsisissarimmassuk aamma naatsorsuutigaara inuiaat tamarmik ilusilersueqataassasoq suliassamik uani. Taamaaliulertinnatali Naalakkersuisut suliassap isumalioqatigiissitamut pisortatigoortumik tunniussinissaa tassa massakkut utaqqivarput. Vivian Motzfeldt, isumalioqatigiissitami partiit tamarmik ilaasortaatitaqartussaapput. Tamatumani suleqatigiinneq qanoq ingerlanneqassaammi taava? Tassa soorunami pingaarnerpaaq naapilluta suleqatigiissitap qanoq ittut ilusilersorneqarnissaa, siunnerfiillu qanoq ittunik inissisimatinneqarnissaa, tassani pingaarnerpaapput siullermik naapinnermik oqaluuserisassat. Taassumalu aamma suliassap qanoq ittut pitsannerpaamik kivinneqarnissaa isumaqarpunga naapilluta issiaqatigiinnermi taakkua ilusilersorneqarnissaat periarfissiissutigeqqaassallugit uani suli naapinneqannginnatta oqaatiginissaanut tunuarsimaarallarpunga. Kisianni naatsorsuutigineqassooq pingaarnerpaamik oqaatigereerikkakka tassa tunngaviusumik inatsit kalaallit tamatta pigisutut misigissuseqarfigisassaavarput, sunaluunniit pigisutut misigissuseqarfigisarput nammineerluta aamma ilusilersueqataanissatsinnut periarfissinneqarsimanermut kinguneqartarpoq. Taamaammat naatsorsuutigilluinnarpara annerpaamik inuiannut peqataatitsinermik tunngaviusumik inatsit suliarineqassasoq. Vivian Motzfeldt, sulilluarnissassinnik kissaallusi qujavugut periarfissaqarfigigatsigut. Qujanaq ilissilu. Akileraareernerup kingorna Nuuk Imeq A/S 2016-imi 30,3 millioner koruuninik sinneqartoorpoq, ukiup siulianut sanilliullugu 10,5 millioner koruuninik angusatigut siuariaateqarluni. Siulersuisup marsip 15-ianni ileqquusumik ataatsimeersuariarlutik avammut nalunaarutigaat. Angusat siuariarnerannut pissutaaqataasut ilagaat pigisanik 2016-imi tunisinerit. Nuuk Imeq 2016-imi sodavandinik tunisinerat 5 procentinik qaffariarpoq immiaaqqanillu tunisaqarnerusimalluni. Nuuk Imeq A/S-ip ataatsimeersuarneranni Justus Hansen siulittaasutut qinerneqaqqippoq. Inuit pisinnaatitaaffii pillugit Kalaallit Nunaata Siunnersuisoqatigiivi ukiunut tulliuttunut marlunnut toqqarpaat Karl-Kristian Olsen Pujo ICC-miit toqqagaalluni sassartitaq siulittaasunnguussasoq. Siulittaasup tullerilerlugu KNAPK-miit toqqagaasoq Leif Fontaine. Siunnersuisoqatigiiffiup ataatsimiinnermini immikkut soqutigalugit oqaluuseraat inatsisitigut innarlitsialiugaaneq aamma innarluuteqartunik sullissineq. Siunnersuisoqatigiillu kissaatigaat oktobarip naanerani 2017-imi innuttaasunik ataatsimiititsisoqassasoq. Autismi pillugu ataatsimeersuarneq siulleq nunatsinni sapaatip akunnera kingulleq aaqqissuunneqartoq naammassivoq. Autismeqartumullu arnaasup aamma isumaginninnermut naalakkersuisup ataatsimeersuarneq pisariaqarluinnarsimasoq oqaatigaat. Ernerput aallaavigeqqissaarlugu. Ungaja Poulsen Hagæusen 12-inik ukiulimmut autistertumut anaanaavoq. Ulluinnaallu ilungersunarsinnaasarput. Uagut nalaatakkavaa eqqarsaatigalugu periarfissaqanngilagut imatut. Soorlu aflastningerfissaqanngilagut. Periarfissagut annikitsuararsuupput. Immaqa aamma ilisimasaqarpiannginneq peqqutaasimassaaq. Ungaja ilaquttanilu Maniitsumi najugaqarput. Ernertik autistertoq ukiut pingasut matuma siorna paasigamikku namminneerlutik paasisaqarniarlutik misissuisarput. Danmarkimilu ataatsimeersuartuni aamma pingasoriarlutik peqataasimallutik. Ataatsimeersuarnermi inuit 180 missaanniittut peqataapput. Soqutigineqarluarsimaneralu aaqqissuisuniit nuannaarutaalluarpoq. Så i første omgang, det vi har opnået, det er jo at få gennemført den konference, vi gerne vil. Siullermik ataatsimeersuarneq naammassivarput ilumiisatsinniit amerlanerujussuarnik peqataasoqarluta. Tamannalu isumaqarpoq soqutiginninnerup paasisaqarusunnerullu qanoq annertusimatigineranik. Taamaammat iluatsilluartutut oqaatigisinnaavarput. Maanilu ataatsimeersuarnermi Ungaaja peqataareerluni Maniitsumut uteqqikkuni sakkussaqarnerulerpoq. Uteqqinnissannut pissarsiaqarpunga soorlu atuarfiit allallu pitsanngorsarnissaannut anguniagassani saaffissani konferencemi pissarsiaqarpunga sumut saaffiginnissinnaanerlunga aamma paasivara. Ataatsimeersuarnermi pissarsiat Naalakkersuisut suleriaqqinnissaminnut atorniarpaat. Tassami autismip nunatsinni ilisimasaqarfigineqarpallaannginnera maluginiarneqarpoq. Oqartariaqarpugut autismemut, inunnullu autistiusunut ilisimasagut annikippallaarsimapput. Aamma suli annikipput, annertusartariaqarlutillu kommunini naalakkersuisuni inuiaqatigiinnilu. Ataatsimeersuarnerullumi kingorna autismip inuiaqatigiinni qaammaasaqarfigineqarnerulernissaa neriuutigineqarpoq. Ilisimaneqarpiannginnami massakkut ila nunatsinni. Taava sumulluunniit saaffiginnikkaangatta nassuiaarujussuartariaqarluta. Taava una konference ingerlaavaannartuuguni sinerissami pisortanut allanullu iluaqutaassaaq sunaana autismi. Autismi pillugu ilisimasaqarneq nunatsinni annertunerulersinniarlugu paasissutissat kalaallisuunngortinnissaat sulissutigineqaleruttortoq Carsten Neu oqaatigaa. Qaqortumi arnaq 66-inik ukiulik qiulluni toqusimasoq politiit tusagassiuutinut nalunaaruteqarput. Qaqortumi illoqarfiup qeqqata ungasinngisaani inummik toqungasumik ataasinngornermi ullaakkut siumuisoqarpoq. Timaatalu misissorneqarnerani arnap timaa nilloreersimasoq paasineqarpoq. Tele-Posti greennet.gl-i atorunnaarsinniarlugu aalajangersimasoq Tele-Post tusagassiuutitigut nalunaaruteqarpoq. greennet.gl-ip pilersinneqarneranut siunertarineqaqqaartoq tassaasimavoq allakkat elektroniskiusut mailsit Kalaallit Nunaanni atorneqarnerulernissaat. Tamannalu anguneqarsimasoq oqaatigineqarsinnaalluarpoq tuniniaanermut pisortaq Brian Smedemark oqarpoq. greennet.gl-ip atorunnaarsinneqarnissaanik aalajangernermi nukiit nioqqutissanut kiffartuussissutissatullu neqeroorutinut allanut atorneqarnissaat matusiniarnermut tunngaviusoq Tele-Post ilisimatitsivoq. Kommune Kujallermi sulisunik amerlanerusunik atorfinitsitsinikkut atuartut angerlarsimaffii nukittorsarneqartariaqartut meeqqat illersuisuat isumaqarpoq. Nanortalimmi atuartut nunaqarfimmeersut angerlarsimaffianni forstaneri sulisussanik noqqaalluni kommunimut saaffiginnittarsimagaluarpoq maannamut kinguneqanngitsumik. Nanortalimmi atuartut nunaqarfimmeersut angerlarsimaffianni sulisut tallimaapput. Taakkunannga marluk ilinniarsimasuullutik. Sulisup ataatsip meeqqat nalinginnaasumik 24 ulluinnarni nakkutigisarpai. Tassani atuartut 13-iniit ukiullit ilaatigut ilinniagasserinermi sammisassaqartitsinermilu pisariaqartitsisut marlullu pisariaqartitsinerusuusut najugaqarput. Taakku qanoq ilillugit sullinnissaannulluunniit ilaanni periarfissaaruttarpugut meeqqat amerlangaarmata uagut nalinginnaasumik suliffiup nalaani ataasiinnaasaqarput. Pisariaqartitseqarujoqassaaq qinnuteqarpugut. Pitsanngorsaanerit aallartereersut Kommune Kujallermi borgmesterip Jørgen Wæver Johansenip oqaatigaa meeqqalli illersuisuata innersuussutai misissorneqaqqissaassasut neriorsuutigalugu. Perumi siulittalimmik anorersuarujussuarnerata malitsigisaanik tatsit kuuillu qarsutsineri illunik aqqusinernillu suli aseruatiteripput. Perullu avannaani innuttaasut nikeriarsinnaanatik pallinneqarsinnaajunnaarsimallutik. Illoqarfiit 811 ajornartoorlutik oqartussanut nalunaarsimalermata politiit sakkutuunik ikiorserneqarput. Anorersuarujussuaq El Niño manerassuup kissanneranit peqquteqartoq sapaatit akunnerini marlunni suli anorersuartitsissangatinneqarpoq. Maannamut inuit 75 toqusimasut oqartussanit nalunaarutigineqarpoq. Libanonimi illoqarfimmi Beirutsimi ippassaq akerliussutsimik takutitsinersaarsuaqarpoq. Akerliussutsimik takutitsisut politiit assersuisimasut qaangiinnarlugit ingerlaarput, ministeriunerullu Saad Haririp biilit ilaaffigisai imermik seqqartarlugillu kuerarfigalugit. Nuna aningaasarlioraluartoq innuttaasut akileraarnerusalernissaat pillugu akerliussutsimik takutitsisoqarpoq. Akileraarnerusalernermi pisortani atorfillit ilinniartitsisullu akissarsiaqalernerulernissaat siunnersuutigineqarpoq. Siunnersuullu marloriarluni kinguartinneqareersoq Libanonip inatsisartuinit maajimi taasissutigineqartussanngorpoq. Norgep aningaasaqarneranut pingaaruteqarluartoq, tassa ikummatissaq naleerukkaluttuinnarpoq. Norgemiulli pilluarneroqqiffissaqanngitsut nalunaarusiap The World Happiness Reportip naatsorsuinerani inerniliunneqarpoq. Akisussaaffiit, pisinnaatitaaffiit, nunami pinerluttoqarneq, tukkornerlu ilaatigut nalunaarusiornermi misissorneqarput. Danskillu ukiuni arlaqalersuni silarsuarmi pilluarnerpaasimasut maanna norgemiunit qaangerneqarput. Norgemilu najugaqarnerup pilluarnartuuneranut pisortanit neqeroorutigineqartut sullissinerullu akeqannginneri peqqutaaqataasut norgemiut isumaqarput. The answer to why Norwegians are happy is Sooq taama pilluartiginersugut pikkunaakujuttumik peqquteqarpoq. Tassa allaffissorneq ingerlalluartoq. Atuarfiit, peqqinnissaqarfik, politiit, taakkuupput allaffissornermi innuttaasunut ataqqinnillutik sulisut. Toqqissisimatippaatigut nuannaarnerulersillutalu. Tatiginnittunngortilluta, inuiaqatigiinnilu akuusutut misigisimalersilluta. Akissut pikkunaakujuppoq, allaffissornerup pilluarnerulersippaatigut. Qinersisoqaleraangat nammineq kajumissutsiminnik suleqataasartut tamanna aamma sukisaarsaatigilluartarpaat. Qineqqusaartullu aamma ilaat sulinngiffeqartariaqartarlutik. Ullunilu makkunani qineqqusaarnermik ulapputeqartut ilaat malinnaaffigillatsiarparput. Kiorpassuasinnguaqaat. Qinersisoqaleraangat Elias Efraimsen sunngiffimmini suliassaaleqiunnaartarpoq. Immaqa ukiut 40 tungaanut pigaanni taamatut ulapputigisarpakka. Ilaana aamma suleqatigerujoorluni taamatut inippakaaluulluni nuannertarnermut. Ukua. Massakkulli marluinnaagallarput. Massakkut marluinnaagallarpugut, kisianni amerlatsissuunaasiit qinersineq qanilliartileriarpat. Ikiortissat qanillissapput. Ullumikkut nivinngagassaat ilaat misilinneqarpoq. Taanna pinngitsoornagu nivinngartaratsigit Inuit Ataqatigiit ilisarnaatersuusiat. Partiit allat qineqqusaartitaasa ilaat qineqqusaarnertik pissutigalugu sulinngiffeqarallarput. Qineqqusaarnerup pilluuffigeriarpunga. Ja. Piffissaqarluarusuppormi. Soorunalimi aningaasaqarnikkut taanna immaqa aporfigilaassooq kisianni initivallaartutut uanga isiginngilara qineqqusaarneq uanga una soqutiginerigakku taamaasillunga feriarpunga maannakkut. Piffissaqarfiginiassakkut iluamik uanga tassa feriarlunga aallartippunga sapaatip akunneri kingulleq. Siulersuisuni ilaasortaanikuuvoq. Partiiqataa aamma qineqqusaarnini pissutigalugu sulinngiffeqarallarpoq. Feriartariaqarpunga misigigama politikkikkut qineqqusaarnermik pisariaqartillugu suliffinninngaanniit ferialaartariaqarlunga inunnik kiffartuuserusunnera pillugu. Apuukkujataa tamaat. Amos Ezekiassenilli qineqqusaarneq aatsaat misilikkamiuk sungiunniagassaanerarpaa. Una inuiaqatigiinni sassarneqarnissaq kisimi siullermeerluni kiinaq nammineq inuiaqatigiit akornanni oqalilluni taanna pissanganarnerpaaqaarnikuuvoq. Tassaniikkiartorpara, ja, soorlu kiarmi. Nippaarissiartorpunga oqallerissiartorlungalu. Kommunalbestyrelsimullu ilaasortassanik qinersisoqartarnera qinersinernut allanut sanilliullugu suliassaqarnarnerusartoq ukiorpaalunngorluni qineqqusaartunut ikiuuteqataasartup maluginiagaasa ilagaat. Kommunimi qinersineq ulapinnarnerpaasartutut uanga isigivara. Kommunerisatsinni inuit amerlisarnermut qineqqusaartartaat aamma plakatit amerlanerit tikeqartaramik. Nivinngaasorlugillu tamakkua amerlanerisarnermik. Nuannertaqaaq suleqatigalugit taamatut. Ja. Taava naqqatigut ugguuna kikiaanerlugu imaat. Pissanganarsiartuaarmi qinersisoqarnissaanut ullut 15-iinnanngorput. Aqagulu unnukkut Qaqortumi qineqqusaarneq TV-kkut raatiukkullu toqqaannartumik aallakaatinneqartussaavoq. Tassalu ullumikkut Upernaleqqaarfiani takutissinnaasagut, aqagu tutsiuteqqissaagut, unnussiorluaritsi.